Lihat teman-teman, di sini ada mobil ambulans yang melaju sangat cepat teman-teman. Awas, kamu menghalangi jalanku. Aku sedang terburu-buru hendak menjemput pasien. Oh maafkan aku ambulans, aku sedang tidak fokus. Wah bahaya, kamu tidak boleh seperti itu. Kamu harus tetap fokus ketika berkendara. Maafkan aku ambulans, aku tidak akan mengulanginya lagi. Baguslah, aku duluan ya, aku sudah terburu-buru. Baik ambulans, hati-hati ya. Purple, ungu. Mobil budget. Green, hijau. Traffic head. Yellow, kuning. Kapal perang. Daripada gagal tugas, daripada hancur, daripada tertindas suku dulu. Red, merah. Kereta cucu Carlos. Blue, biru. Bus eater. Brown, coklat. Lokomotif CC 201.